May oras labuan Kapampangan. Balo yung nanoy kayong kulot ko ngayon eh. Yan na, hindi ka na akong bandang Kayli. Ay, Kayli rin mo nang. Kanya, lapitan kayo na. Yan. Biyabas yan. Layo ka lang na eh. Iting kaya katamong kadinalan siya mapulot 8 pamanyumok. At dening 8 mengatungge, tiagalugan lo. Sabihan nyo kayong comment section din isipin nyo katulid ng mas manayo na Kapampangan, ne? Okay, pag-umpisang ko, ne? Ay mumunan dili, mapakla. Kay buring palubaday ni mapaklaya na kano. Tiagalugan niya yan. Kadwa, tiisan. Yung tiisan, tiagalugan niya naman. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Wihi. Maming wit. Maming wit. Tiagalugan niya. At yung katulid na mas manayo niyan kayong Kapampangan. Kapat, pelitan. Pelitan, tiagalugan niya naman yan. Yung aliwa, isipan daw, pirake na nga mano. Yung isipan ko naman, at yung mas manayo na katulid. Lalo kalima, manipis. Masyado din yung manipisin ka na akong susulod po. Ito, dimla ako, anak. Manipis. Tiagalugan niya yan. Kanam, mamitas. Munta ako agad ng farm ko, mamitas ko ang santula, anak. Kapito, makahanda. O na makahanda na ko kayong daratang alalan kanya, anak. Ating taulindili, ayatim. Kung natagan ng ayatim yung gagawa ng sa ako niya, kaya wanyang ko niya, Baling katulid na kayong Kapampangan. Dito na mo, siyempre, patse Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Di kaya katanganak, di kaya katang apu, tala pa nagalugan, pangapampanganan tala, dakala salamat, Luid, tamungan.